No cov tseem yog ntshav xwb, ib ntsis tseem mam ua nqaij nyoos no mas ho rov qab thaij peb saib dua lawm. Tais ntshav no ces yog tais khov tshaj plaws. Cov qhev uas kuv txiv ua hauj lwm yog cov tom no ne. Ho kuv ces kuv yog tus uas teem ib pliag lawv lam txog ua nqos nplaig na. Tais no ces tais ntshav, tais no yog tais lav piam iab. Ho qhov nrad yog lub plab uas peb yuav ntsw. Ho tom no cov qhev uas txhoov na. Ho tus me nyuam ces yog tus, no ces yog tus me nyuam lawm. Ib tsam yuav tau noj tus me nyuam no. Ho mas lawm. Tej saib, cov neeg no noj nyoos ces tseem tshaj noj siav. Tiag lauj. Cov ntsej muag, cov neeg uas coj dab na nej pom. Yog no ces peb los teem tus me nyuam nyuj noj lauj. Qab hais tias lawv rau txuj lom peb ho, peb twb hais txuj lom kuv txob ua kaum ntsis tshaj plaws thiab qab ho. Cov nyuv mos, cov me nyuj nyob plab ko cov nyuv mos ko noj puas qab ne yom? Pom iab ne yom? Cas leej twg yeej ntshai yom. Plig uas twb thiab peb tug me nyuam. Txav tom no lawm, los rau mas rau ob lub ko tab sis mas txav los tom no lawm. Koj tseem yug tseem me dua mus thoo ni. Loj tib txhij no ces yuav tsum tau ntsoov. Nrhiav txiab los txiav txiab tau. Muab cov qe, muab cov qe rau no thiab. Tsis tau txog koj hauj lwm. Ib qhuab nws. Cim muag. Los, tshuav npawg Txwj thiab, xib qham tsis tuaj puas yog?